Finalmenti arrivastivu. Il tempiu è qui da chiossai di 2000 anni. Fidati, nun scappa. Una fimmina fotografa? Nun nni canusciu. Ah, certu, Gennaro. E carusi arucati? Non è quello che... Accuminciamu arrieri, eh? Perché non mi conti delle tue fotografie mentri nni facemu un giru? Vuatri taliatimi a machina mentri noi due siamo via, eh? Va bene? Ah, non ti scantari, la tratteremo bene. Forza, c'amu a fari? Ah, sta tranquillu. Si sapi difendiri da ddu scimunitu.